Aji la din tu dukh bi ase, khushi bi ase. Dukh ki karne, moi laga bhai, moi la brother, moi sob laga brother, tinjun mercilessly murdered, brutally murdered. Khushi din ki ase koile tu, we came under one umbrella for this cause, irrespective of tribes, irrespective of colors, to stand together for this cause. Mohan Naga manu, this is not just a tribal gathering. This is for the Nagaland. This is for the Naga people. To our pastor, Reverend Velody Sape, to please come on stage. O Lord our God, accept the fervent prayers of your people. In the multitude of your mercies, look with compassion upon us. Come, O Spirit of God, and make within us your dwelling place and home. Thank you, Pastor, for invoking us with the blessing of God. Now I give time to Zeliang People Organization Dimapur to please come and take your time. And after that, which of it, Zeliang Student Union Dimapur and Zeliang Women Organization Dimapur. You can come and take your time one and after another. 22 March 2021 te etu amar Zeliang innocent manu tinjon ke gauri bacha, kutta bacha, murgi bacha mara nisina marai dise, morai dise. Snake tu sob prithibi te laga enemy ase. Even snake amar ghor te humaile bi namaribo, amar Zeliang customary law hisab te. Namari kena neighbor ke mati kena, to amar ghor te ekta snake humai kena ase de, koi kena neighbor khan ke mati kena maribo de. Ghor malik tu namare snake ke. On behalf of the Zeliang Student Union Dimapur and all the Zeliangrong community residing in Dimapur, appeals and asks our state government, the government of Nagaland, to apprehend the perpetrators immediately and they be given the befitting punishment, and also pray that the victims' families to be served the justice as per the law of the land. Ahi kena thaka khan sob ke Zeliang Women Organization Dimapur nam para salam di ase. Thank you. 22nd March te amar osor te tai khan laga noksa thaka tinjon ghor banabole, itu bi bhal saman nohoi. Nije mati para kati loi kena, tai khan nije ghor, choto ghor banabo koi kena, jai kena, nije mati te theng di kena thaka time te automatic weapon loi kena, ahi kena, morai dise de. Aru itu tinjon bi apunar nisina ama yate aha khan, ami nisina ekta ama he jonom dia khan ase de. How painful it is. Kiman bi painful ase. Inika te amar bacha ke muribole moi jonom dia nai to, apuni jonom dia nai to. And aru tai khan tu hoile law bi nije hat te loi kena birai ase. We are, ajikali peace aise, koi ase, hoile bi tai khan tu peace bi phauri jaise. Aru tai khan laga bacha ke, tai khan laga bhai kokai khan ke, tai khan he mari dia nisina tai khan osor te mari dile, how they will feel? Tai khan kinika bhabana kuribo? Itu bi tai khan tu phauri jaise ni. I don't know in what kind of world these people are living. Amar khan tu hoile, we are not against any community, ki hobi, let it be background, let it be underground, overground or anything. But boga tu boga hobo lage, kala tu kala hobo lage. Tate amar khan kora bhorbo lage. We should not be two persons. Let us not be two persons. Under the moon, and thank God I'm breathing. Then I'm here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So in with the violence, down with the hate. But one day, one day, one day. As of now, I'm not concerned about the textual wars going on in social media or who is coming out with condemnations and clarifications under their letterheads and in press medias. But I'm concerned about how these criminals are able to commit such a crime in broad daylight with so much pride. and by whose mandate or command they are committing such crimes, clearly knowing to the full of their conscience that it is wrong, very wrong. They have committed this crime not just against the family or the Zeliang community, but against the entire Nagas, against the entire human race, and against God himself. Today, what has happened to the three brothers in our land is beyond our imagination. The criminals who triggered all this nuisance by killing will not be able to sleep in peace for the rest of their lives. As Nagas, sob manu eki ase de. Etu para moikhan la kokai, moikhan la bhai, tahan tinjun ke mura dia toh moikhan mon juli kena ase de. Aro moikhan laga demand ase ki authority khan at the earliest perpetrators khan ke book kura nai koile tu moikhan youths hoile bi, ki ki hoile bi, chap chap nathakibo de. Thik ase. Enaka laga time te moi khan sob ahi kene apuni khan osor pra hoile bi, dur pra hoile bi ahi kene amar laga bereaved family logote join kuri kene tahan ke support kuribole aha tu bishi khushi ase. Justice mangibo koile we have to fight. Justice tu ini sida para, norom para, apuni laga ghor te nahibo, moi laga ghor te nahibo de. Itu nimite aji moi khan, we the Naga public, we should fight for justice. It is very shameful on the part of those perpetrators, what language they have used. Tahan, they have not just killed our brothers, but they have left many notes there in the place where they have murdered. I once again appeal particularly to the Zeliang community that we have to fight for justice. Ama khan eneka thakile moikhan kali moikhan laga future nai de. Na samne te khara kura tu mora laga tinjun laga naam te on behalf te khara kuri ase. Amar tinjun ke mora laga olop brief, keneka moraise, ki hoise, etu ami olop brief kuribole mon ase. Amar Naga manu logot, amar Naga manu student ahi kena eneka tinjun amar bhai, amar chokera ke mari dia, sob manu ahi kena condemn dia, support dia, eneka ekta milai kena, ekta kotha hoi kena support dia tu bishi thank ase. Age age ami amar Naga manu ke thanks di ase. Amar chokera, amar bhai tinjun ke mara tu 40 jon terrorist full arm loi kena ahi kena marise de. Aro ama khan chokera ke mara tu bishi dukh pai ase. Ekta line te apuna khan support dia, aro ama khan, apuna khan condemn dia. Itu loi kena ama khan mora family bishi mon dangor, bishi mojbut, bishi takot paise de. Ekdom ama khan dukh thaka time te eneka ama khan ke ahi kena meeting te nije nije kam chari kena ahi kena ama khan bi ekta ase, ekta voice ase koi kena ahi kena juk dia tu itu ama khan itu he koi ase aro. Ula ase. Kinika words tu chula ase. Hoile aji rati sob manu bujise hola? Bujise na buja nai? Incident tu kinika hoise jani ase na jana nai? Chupchap bohibole ase mohan? Itu thanda hoi jabole ase mohan? Aji rati mohan laga baba ba ki koise itu hosa ase de. Ki ki likhibole ase likhibi. Hoile bi hosa tu likhibi. Yes or no? Yes. Baba hobi, ama hobi, bura hobi, bacha hobi, youth hobi, kon hobi, sob janibo lage aji. Hosa tu ki ase? Aru hosa tu dhuribo lage, fight kuribo lage. I guess we are all clear about it tonight. Yes or no, my brothers and sisters? This is our strength. Alag jati jati, alag manu, mohan ekta kurna aji adu. And this is not just us. This is just a small section of the greatest strength that we have. Biya ke tu mohan bhal para jitibole ase de. Mohan sob manu mili kena gabo de. We shall overcome someday. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, I do believe we shall overcome someday. Everybody, we can come and then honor this brave warrior. Because somebody father died, somebody mother died. Apni la ama baba, nohole apni la dada, apni la bacha ke chua nai kena to, apni bachi kena ase na bhabi de. Itu manu khan na, they have no tribe, they have no religion. They will kill anybody for money, for power. Aji mohan ke chuise, they can touch you tomorrow. They will touch your brother tomorrow. Aji mohan, we have to fight this together. We have to fight this together as one. You may be a Christian, apni ki la religion anyway. If you believe in human being, it is your fight. We are not crying alone today. We are not crying alone today. But heaven is crying with us. We are not alone today. But the angels of God is with us today. Heaven is crying with us, and heaven is joining with us. Heaven! Silai Ron! Silai Ron! Silai Ron! Silai Ron! Silai Ron! Silai Ron! Ite thaka manu khan, mohan Naga manu khan. Long live! Long live! Long live! Itu manu mili kena justice, justice na chara to, na pa to, we will not be at rest. Aji manu bishi ase de. Hoile mohan etu para khushi nohoi de. We will be happy only when justice